Духовное управление мусульман Республики Крым и города Севастополь совместно с общественным объединением Всемирного общества крымских татар Dünya Qırımtatar Dernegi в период священного месяца Рамазан проводит благотворительную акцию по раздаче продуктовых наборов нуждающимся и многодетным семьям. В рамках данной акции уже роздано более 100 пакетов. В набор входят сахар, рис, масло, крупы, макаронные изделия, зейтун, финики, мука и другое. Волонтерами и имамами Думка ведется активная работа по доставке и раздаче продуктов нуждающимся семьям по районам Крыма. Также помощь получили общественники, преподаватели, учителя религии и другие. Благотворительные акции в священный месяц Рамазан проводятся ежегодно. Kırım Müslümanları Diniy İdaresi ve Dünya Kırım Tatar Derneği ortak organizasyonuna teşekkür eder. Yürekten teşekkür ederiz. Çok güzel oldu bunlar. Qırım Tatar Assotsiatsiyası, Maarifçi Assotsiatsiyasından Qırım Musulman Diniy İdaresine ve em de Dünya Qırım Tatar Derneginden bu mubarek Oraza, Ramazan ayından büyük-büyük teşekkürler bildiremiz. Bu Ramazan ayında biz epsiler oylamaq kerekmiz, kimge yardım etmek kerek, em de bu yardım öyle adamlarğa da qısmetse inşallah yetecektir. Сторицею, як я кажу, Господи, благослови всех, щоб был мир и покой, и больше горя нашим, чтобы Господь смил, быть милостью до нас, и эта болезнь от нас всех убрал. Вот это самое еще главное, что было. Ну, в Крыму, да, у нас все. Мы как-то все-таки многонациональное какое-то общество, сообщество, и все стараемся друг другу помогать и как-то жить в мире, в дружбе, заботиться друг о друге. Çoq sağ oluñız yardım etkeni içün bizim müftiyatımızğa ve Qırım Dünya Qırımtatar Dernegine çoq sağ olsunlar, er vaqıt bizge qol tutasız, onıñ içün epimiz aytamız sizge çoq sağ oluñız, Allah razı olsun yapqan işleriñizge. Qırım Müftiyligi ve Qırımtatar Dünya Dernegi derneklerine çoq sağ olsun, sağ oluñız aytmağa isteyim. Müzeyimizge er daim qol tutasıñız ve bu künlerde de yapqan işiñiz Allah razı olsun. Tutulğan ibadetler, orazalar, yapılğan ibadetler episi Alla tarafından qabul olunsın. В 2020 году месяц Рамазан мусульмане проводят в режиме самоизоляции в связи с распространением вирусного заболевания COVID-19. Активисты и волонтеры оказывают адресную доставку продуктовых наборов. Зера Эмирсуин Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Республики Крым и города Севастополь.